الإسلام وناصح الأمة وكاشف الغمة. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Сыйлы муслиман муъмин джамагъат, алхамдулиллах, Аллаху Тааланы кесине болсун махтаула, шукурла. Бизни хакъ диннге, акъ диннге, тюз джолгъа тюзетген Аллаху Тааланы кесине, кесини эсгермек бла Аллаху Тааланы кесине джууукъ болмакълыкъны джолун бизге кёргюзтген Аллаху Тааланы кесине. Багъалы сыйлы муслиман муъмин джамагъат, иншаАллаху Таала, бюгюн джумада эсгерирге тыйыншлы хаджиликни шартлары эди, хаджиликни джолу эди. Амма Аллах буюрса, хутбабызны экинчи бёлюмюнде аны юсюнден бир талай зат эсгерирбиз. Амма кетген джумаладача намазны юсюнден, иншаАллаху Таала, намазны ашхылыкъларыны, намазны къойгъанны азабыны юсюнден, аны бошамагъан эдик да, иншаАллаху Таала, аны юсюнден башлайыкъ хутбабызны. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Багъалы муслиман джамагъат, Аллаху Таала айтады, бизни халыбыз, болумубуз къалай болгъанын бизге эсгертип, бизни къаллай халда джаратханын бизге билдирип, إن الإنسان خلق هلوعا, дейди Аллаху Таала. Хакъ керти болуп, дейди, инсан джаратылыннганды, дейди, тёзюмсюз, дейди. إذا مسه الشر جزوعا. Анга, дейди, бир инджиу, бир сынам, бир къыйынлыкъ келген заманда, дейди, чыдамсыз, дейди. وإذا مسه الخير منوعا. Эм да, дейди, анга ашхылыкъла, игиликле келселе, дейди, ол, дейди, тоюмсуз, дейди, эм да къызгъанч, дейди. Аллаху Таала анга рахматын, чомартлыгъын, берекетин анга берген заманда да болады ол тоюмсуз, эм да, дейди, къызгъанч, дейди. إلا المصلين, дейди, الذين هم على صلاتهم دائمون. Аллаху Таала эсгертеди бизге, аллай инсанла ала къайсыладыла, дейди. Намазчыладан къалгъанла, дейди, намазларын таймайын тыйыншлысыча къалгъанладан, аладан къалгъанла, дейди Аллаху Таала. Ол халда кеслерини къуллукъларын тамам эталгъанла, намазларын Аллах буюргъанча толу эталгъанла, Аллаху Тааланы разылыгъын излеп эталгъанла, ала, дейди, ол затлагъа тёзюмсюз да тюлдюле, чыдамсыз да тюлдюле, дейди Аллаху Таала. Аллаху Таала бизни джаратды эсе, бизге бир бушуу бере эсе, биз анга чыдаргъа, тёзерге, Аллаху Таала берди эсе, биз кёрдюк дей билирге, Аллаху Таала бизни ол халили джаратды, биз аны аллында сыйлы болур ючюннге. Амма бизге ол зат келген сагъатда биз кесибизге тап болуп турса, ашхы болуп турабыз. Амма бир сынам келген сагъатда тёзалмайын, Аллаху Таала разы болгъанча кёлтюралмайын, халыбыз бир тюрлю бузукълу болады. Ашхылыкъны Аллаху Таала бизге къуюудан къуйгъан заманда, биз аны кесибизни ашхылыгъыбыз бла болады бу игилик бизге деген болмаса, бу игилик бизге Аллахдан келди деп, аны шукурун эте билип, аны хакъын бере билмейин, тоюмсуз болабыз. Аллаху Таалагъа тыйыншлы къуллукъ эталгъанла, дейди Аллаху Таала, хар затын да толу этип, намазларын тамам эталгъанла. Ол намаз къаллай халда керек эсе, Аллахны джанында къалай излене эсе, алай эталгъанла, дейди. Ол намазларыны себеби бла, дейди, ала ма бу кемчиликледен таза боладыла, дейди. Аллаху Таала аланы халларын тюзетеди муну юсю бла, джамагъат. Намазны ашхылыкълары ол борчунгу бергенден сора да адамны джаман ишледен тыяд, кир ишледен тыяд, иннетин, джюрегин тазалайды, къалгъан ишлери да Аллах разылыгъы ючюн болурча этеди. Намазны ичинде болмагъан ашхылыкъ джокъду. Ол себепден намазын тамам эталгъан Аллаху Тааланы аллында хар халы тюзеледи. Пайгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам аны ючюн айтханды: эм биринчинге, дейди, хисап этиллик къулланы ортасында, дейди, ишлери ючюн, къуллукълары ючюн ол намазыды, дейди. Намазы тамам болса, толу болса, дейди, аны къалгъан ишлеринде тамам боллукъду, толу боллукъду, дейди. Аллаху Таала рахматы бла къарарыкъды, хисап этерикди, джетмеген затларына кечмеклик саллыкъды, дейди. Амма Аллаху Тагъала сорлукъду, дейди, фарызлары тамам болалмаса, муну сууап къуллукълары, сюннет къуллукълары бар эсе, къарагъыз да, ала бла толтуругъуз муну фарызларын, деп. Намазларын ол затлары бла толтурсала, адамны сууап къуллугъу бар эсе, сюннет къуллугъу бар эсе, ала барысы да, иншаАллаху Тагъала, къыямат кюн аны толмагъан къуллукъларын толу этерикдиле. Аны кибик боллукъду, дейди, аны зекяты да, башха ишлери да, дейди, къалгъан сууап ишлери да толтуруллукъдула, дейди, сууап садакъала бла толтуруллукъдула, дейди, анга кёре къараллыкъды, дейди. Амма намазы чала-къула болса, неда намазсыз болса ол адам, аны иши оюллукъду, къалгъан ишлеринде да сууаплыгъы тамамы бла табыллыкъ тюлдю. Халы аны къоркъуулу боллукъду. Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтханды бизге, сиз айтыгъыз, дейди Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, Аллаху Тагъала бла сакъланабыз биз насыпсызладан, ашхылыкъладан къуру къалгъанла бизни ичибизде болмакълыкъдан, деп айтыгъыз, деген Пайгъамбар алейхиссалам. Эй Аллахны келечиси, сора ала къайсыладыла деп соргъанларында, ашхылыкъдан къуру къалгъанла, намаздан къуру къалгъанла деп айтхан эди, дейди, Пайгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам. Аладан сакъланмакълыкъ тилегенди Пайгъамбар алейхиссалату уассалам, умметине айтханды, аллай насыпсызладан, Аллахдан ала бизни бла болмакълыкъдан сакъланмакълыкъ тилегиз деп. Ма алайды, джамагъат, намазны орну динде. Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтхан кибик, аны хаманда да къайтарабыз. Динде, дейди, намазны орну санда, кёймекде башны орну къалай эсе, намазны орну динде алайды, дейди. Баш болмаса, кёймек джокъду. Аны кибик намазы болмаса, адамны дини да ма аллай къарыусузлукъгъа джетеди. Аллаху Тагъаланы кеси бла сакъланайыкъ. Джамагъат, Аллаху Тагъалагъа эм сюйюмлю, эм хайырлы къуллукъну бир джанында атып, Аллахха джууукъ болургъа излеген адам наджас бла санын, кийимин тазаларгъа излегенча болуп къалады аны халы. Ол себепден бу затха муслиман адам бек сакъ болургъа керекди. Самура ибн Джундуб радияллаху анху айтханды, Аллахны келечиси, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам, кёп айтыучан эди, дейди, асхабаларына: «Сизни биригиз бюгече тюш кёрген болдугъузму?» — деп, дейди, сора эди, дейди. Хар кюнде соргъанча, дейди, асхабаларына, дейди. Сора, дейди, биз айтсакъ, дейди, ол аны бир затха джоралай эди, дейди, ол аны ючюн кёрюндю, ол алайды, бу былайды деп, тюшюбюзге магъана бере эди, дейди. Сора алай болмаса, кеси бизге айта эди, дейди. Сора Аллахны келечиси бир джолда бизге айтды, дейди. Бир кюн эртден намаздан сора, дейди, меннге бюгече, дейди, экеулен келген эдиле, дейди. Ала меннге джиберилген эдиле аламланы иеси Аллахдан, дейди, буйрукъ бла, дейди. Ала меннге келип айтдыла, дейди, кел бизни бла деп. Мен ала бла кетдим, дейди. Биз келдик, дейди, бир кишиге, ол джатып, бир башха киши да аны юсюне сюелип, къолунда ташы бла, ол ташны атып ийип, башына уруп, джатып тургъанны аны бла башы эзилип, таш да тёнгерей эди, дейди. Ол барып ташны алып келирге, ол бирини башы джангыдан сау болуп тура эди, дейди. Ол хаман къайтып ташны атып ийип, аны башын чачып тура эди, дейди. Мен биргемде экисине айтдым, дейди, субханаллах, бу не болду деп, дейди. Ала меннге айтдыла, кел, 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 бизни бла, энтда кёрлюк затларынг кёпдю, деп. Биз келдик, дейди, бир кишиге, джелкесине джыгъылып, дейди, тургъаннга, аны юсюне да бир башха сюелип, къолунда темир ыргъагъы бла келип, аны джыгъылып тургъанны бир джаягъын джелкесине дери джырта эди, бурнун да джелкесине дери джырта эди, кёзюн да джелкесине дери джырта эди, къолун да, къолунда ыргъагъы бла. Андан сора барып бетини ол бир джанын да алай эте эди. Бир джаны джыртылыргъа, бетини ол бир джаны сау болуп, ол да барып, ол сау болгъан джанын джангыдан джырта эди. Мен айтдым, субханаллах, бу уа не зат болду деп. Ала меннге айтдыла, кел энтда, кел деп. Биз келдик, дейди, от тандырча бир затха, дейди, ичинде тауушлары бла къычырыкъла, сийикле, дейди, джаман ийис, дейди. Аны ичине къарагъаныкъда кёрдюк джалан эр кишиле бла джалан тиширыуланы, дейди. Сора аланы тюплеринде бир от келе эди, дейди. Ол келсе, ала къычырып, сийик эте эдиле, дейди, джаман таууш бла, дейди. Мен айтдым, была уа не болдула деп. Ала меннге айтдыла, дейди, кел энтда, кел деп. Биз келдик бир бара тургъан суугъа, дейди, къанча къып-къызыл аллай суу эди, дейди. Ичинде бир адам джюзе, дейди. Сууну джанында бир киши ташланы джыя, ол бири джюзюп алайгъа келсе, ол бир Джюзюб келгенлейинге ташны атыб ийсе, дейди, ол джюзюб баргъан ташны аузуна къабыб кете эди, дейди. Сусап, джюзе тургъан хар келгени сайын аузун ачыб, ол бири ташны атыб, аны джутса, дагъыда джюзерге кете эди. Мен алагъа айтдым, была уа не болдула деб. Ала меннге айтдыла, кел энтда деб. Биз келдик, бир да бир эриши адамгъа, дейди, не эриши кёрюрге боллукъ эсенг, аллайгъа, дейди. Аны къатында от бар эди, дейди, ол аны джандырыб тёгерегине айлана эди, дейди. Мен алагъа айтдым, дейди, бу уа не зат болду деб. Ала меннге айтдыла, кел энтда деб. Биз келдик, дейди, бир мийик битими болгъан бачхагъа, дейди. Ичинде не тюрлю кёгет бар эсе, аны ичинде ала барысы да бар эдиле, дейди. Ол бачханы ичинде бир да бир узун адам сюелиб тура эди, дейди. Башын тюшден кёрдюм, дейди, аны башы асыры мийикде болгъандан, дейди, кёкдеча, дейди. Тёгерегинде мен ёмюрде кёрмегенча бир да бир кёб сабий бар эди, дейди. Мен айтдым, бу уа неди деб. Ала меннге айтдыла, кел энтда деб. Биз келдик, дейди, бир уллу терекге, мен ёмюрде кёрмегенча уллугъа, дейди. Мен ёмюрде кёрмегенча ариугъа, дейди. Ала меннге айтдыла, мин анга деб. Анга миниб чыгъыб бардыкъ, дейди, бир шахаргъа, алтын бла кюмюшден кырпычлары ишленнген, дейди. Ол шахарны эшигине келгеникде, ач дегеникде, бизге ачдыла, дейди. Биз ары киргеникде, бир кишиле аллыбызгъа чыкъдыла, дейди. Санларыны джарымы не ариу кёрюрге боллукъ эсенг, аллай ариу эди, дейди. Ол джарымы уа не эриши кёрюрге боллукъ эсенг, аллай бир эриши эди, дейди. Ала алагъа айтдыла, барыгъыз, ма ол суугъа киригиз деб. Мен кёрдюм, дейди, бир уллу сууну, чыммакъ акъ сууну, ала барыб анга кёмюлдюле, дейди. Сора бизге къайтыб келдиле, ол эришиликлери кетиб, дейди, тамам ариу сыфатха къайтыб, дейди. Биргемде экиси меннге айтдыла, дейди, бу ёмюрлюк джандетди, ма ол да сени юйюнгдю деб. Мен ёрге къарагъанымда кёрдюм, дейди, къаланы акъ булутча. Ала меннге айтдыла, ма ол сени юйюнгдю деб. Мен алагъа айтдым, Аллах сизге берекет берсин, мени ары кирирге бир къоюгъуз деб. Ала меннге айтдыла, огъай, бусагъатда сен анга кирликсе. Мен алагъа айтдым, мен бу кече сейир затла кёрдюм, тюрлю-тюрлю затла кёрдюм. Ол мен кёрген затла не затла эдиле, меннге бир хапар беригиз деб. Ала меннге айтдыла, биз сеннге хапар берейик. Биринчи биз келген башы таш бла эзиле тургъан адам, ол Къуранны алыб, дейди, аны кери ургъан адамды. Аллаху Тааланы китабын, хакълыгъын алыб, аны кёргенден сора, дейди, аны билгенден сора андача джюрюмеген адамды, дейди. Фарыз намазын этмейин джукълаучуду, дейди. Аллаху Таала анга салгъан къуллугъун, фарызын этмейин, башын джукъугъа салыучуду. Амма ол джаякълары, кёзлери, бурну джыртыла тургъан джелкесине дери ол юйюнден чыгъыб, дейди, алдаукъ бла, алдаукъ сёзлени айтыб, дейди, джер-джерге аны алдаугъу джайылгъан, дейди. Ётюрюк айтыучу ётюрюкню джайыб, дейди, халкъны ичинде ётюрюк джайылыб, халкъны серге ийиб, халкъны къатышдырыб айланнган адамны къыйынлыгъыды ол джаягъы джыртыла тургъан, кёзю, къашы джыртыла тургъан, деб айтды, дейди. Тандырны ичинде кюе тургъан джалан эр кишиле бла джалан тиширыуланы азаблары, ала, дейди, зиначыланы азабларыды да, деб айтдыла, дейди, меннге, дейди. Алагъа ол аны ючюн бериле тургъан азабды. Амма ол къызыл сууда джюзе, ташланы джута тургъан адам къозлау мал ашаучуду. Рибаны ашаучуну азабыды ол, деб айтдыла, дейди. От ташланы джута тургъан, дейди. Дунияда рибаны ашагъанла къарынларына отну ашайла, деб Аллаху Тааланы сёзюнде кибик, дейди. Отну къатында эриши адам аны джандыра, тёгерегине айлана тургъан ол Маликди, джаханимни сакълаучу мёлек. Ол мийик адам ариу бачханы ичинде сюелиб тургъан, ол Ибрахим алейхиссаламды, деб айтдыла, дейди. Аны тёгерегинде сабийле уа акъылбалыкъ болгъунчуннга тазалай, муслиманлай ёлген сабийледиле, деб айтдыла, дейди. Сора бир къауум асхабала сордула, дейди: «Эй Аллахны келечиси, Аллахха нёгер къошханланы сабийлери да бармыдыла аланы ичинде?» — деб. Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам айтды: «Аллахха нёгер къошханланы сабийлери да бардыла», — деб. Амма бир джарымлары ариу, ол бир джарымлары эришиле, ала ашхы ишле бла гюнах ишлени къатышдырыб этиб тургъанладыла, деб айтды, дейди. Игилик да эте, гюнах да эте айланнганла. Аллах аланы кечиб, дейди, ала тазаланыб чыкъдыла, дейди. Аллаху Тагъала ол джуунуб таза болуб чыкъгъанлары, дейди, гюнахлары, сууаблары да бар эди. Амма Аллаху Тагъала аланы кечген къауумдула ала, Аллах аланы тазалады, деб айтды, дейди. Аль-Баззар келтирген хадисде келеди, дейди, андан сора Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам бир къауумгъа келди, башлары таш бла тюйюлюп, чачыла тургъанлагъа, хар чачылгъаны сайын ызына сау болуп, тохтаусуз хаман алай этилип, алагъа солуу болмайын. Айтды, дейди: «Эй Жабраил, кимледиле была?» — деп. Ол айтды: «Была башларын жукъудан намазгъа кёлтюрмегенледиле», — деп айтхан эди, дейди. Аллаху Тааланы кеси бла сакъланайыкъ, сыйлы муслиман жамагъат, нафсыны бир кесекчик хорлар ючюннге, нафсы бла бир кесек кюрешир ючюн, ол къыйынлыкъланы сынамакълыкъдан Аллаху Таала бизни барыбызны да кеси сакъласын. Ахмад келтирген хадисде келеди: «Ким билип, — дейди, — намаз борч болгъанын, хакъ болгъанын, аны тамам толусу бла этип турса, — дейди, — ол адам жаннетге кирликди», — деп айтхан, дейди, Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Ма алайды, жамагъат, намазны магъанасы, аны тамам этгенни, иншаАллах, айтса, ол аны тюз жолгъа тартады, ажашмакълыкъдан тыяды, иннетин тюзетеди, халын жаннетни жолуна тыйыншлы этеди. Дагъыда айтады Пайгъамбар алейхиссалату уассалам: «Адамланы арасында, — дейди, — эм биринчи хисап, эки адамны дауну ортасында эм биринчи къанны юсюнден боллукъду, — дейди, — сорулмакълыкъ», — дейди. Эм биринчи къан тёгюлгенни, биреуню хакъы болмагъан жерде къанын алмакълыкъны. Амма къуллукъланы ичинде затладан эм биринчи соруллукъ, дейди, ол намазны юсюнден боллукъду дегенди. Айтады дагъыда сыйлы Пайгъамбарыбыз: «Намаз, — дейди, — шайтанны бетин къаралтады, — дейди. — Кюйдюреди, — дейди, — къыйынлыкъ келтиреди, — дейди. — Садакъа, Аллах ючюн, Аллахны жолунда берилген садакъа, аны сыртын ууатады, — дейди. — Аллах ючюн бири-бирин сюймеклик бла, билим бла, Аллахны жолунда бири-бирине байланмакълыкъ аны тамырын къурутады», — деп айтханды, дейди. «Сиз ол ишлени этсегиз, ол сизден узакъ болур, — дейди, — кюнню чыкъгъаны батханындан узакъ болгъан кибик». Ма алайды, жамагъат, намазны орну да, садакъаны орну да, муслиманланы ортасында бир-бирине сюймекликлери, бир-бирлерин билмекликлери, бир-бирлерин тутмакълыкълары шайтаннга ма ол къыйынлыкъ салады. Амма бу затланы бошлагъан, бу затланы къойгъан шайтанны къутуртады, шайтанны семиртеди, ол да этилгенин этеди муслиман умметни ортасында. Дагъыда айтханды сыйлы Пайгъамбарыбыз: «Аллахдан къоркъугъуз, беш уахты намазыгъызны этигиз, Рамазан айыгъызны оразасын тутугъуз, малларыгъызны зекятын беригиз. Сиз алагъа тынгыларгъа, бойсунургъа керек болгъанлагъа тынгылагъыз, бойсунугъуз. Алай этсегиз, Аллахыгъызны жаннетине кирирсиз», — дегенди. Алай эсе, сыйлы муслиман, муъмин жамагъат, бу затла бизге Аллаху Тааланы кесинден борч болгъандан сора да бизге уллу ашхылыкъ болгъан игиликледиле. Аллаху Таала кеси насып этсин бизни бу ашхылыкъланы тамамы бла, толусу бла хайырын алыргъа. Намазладан Аллаху Тааланы сыйлы къуллары къаллай хайыр алып, ол намаз бла къаллай бир даражагъа кёлтюрюлген эселе, сыйлы Рамазан айыны оразасы бла Аллаху Таала кимлени жаханимден узакъ этип, Аллаху Таала кимлени кесини рахматына жууукъ этген эсе, Аллах ючюн мюлклерин жоюп, кимле Аллахны аллында насыплы болгъан эселе, эм да Аллаху Таала буюргъан жорукъда бизге бир жолгъа, бир жорукъгъа сыйынмакълыкъ, бойсунмакълыкъны Аллаху Таала бизге борч этгенди да, ол затха сыйынып, Аллаху Тааланы кесине сыйынып, келечисине сыйынып, Аллаху Тааланы келечиси бла Аллахны келечисини сёзюн айтхан аллыбызда тамадалагъа сыйынып, къайдам, ата-ананы разылыгъын излеп, аны кибик былайда олсуз бойсунургъа керекди деген затла, алай кёп зат керекди да, ол халда Аллаху Тааланы разылыгъына джетерге Аллаху Таала бизни барыбызны да насып этсин. Пайгъамбар алейхиссалату уассаламгъа бир джолда соргъанларында, Аллахха эм сюйюмлю иш къайсыды деп, Пайгъамбар алейхиссалам айтхан эди, уакътысында этилиннген намаз деп. Эм бек сюйген, Аллаху Таала эм разы болгъан зат деп. Былайда хадиследе талай тюрлю келеди. Бир хадисде келеди, уакътысында этилиннген намаз деп келеди. Бир хадисде келеди, эм биринчи айтылыннганы ата-анагъа иги болмакъ деп келеди. Бир хадисде келеди, Аллахны джолунда, Аллахны дини ючюн джанын да, джугъун да аямагъан деп келеди. Былайда Пайгъамбар алейхиссалату уассаламны айтханы бири-бирине къарышчы келмейди, джамагъат, муну тюз ангыларгъа бизге бек тыйыншлыды. Хадисде Пайгъамбар алейхиссалам намазгъа къарыусузуракъ адамны халын кёрсе, анга айтханды: уахтысында этилиннген намаз эм сюйюмлюдю. Ата-анасына бек иги болмагъанны кёрсе, ата-анагъа эм иги болмакъны биринчи айтханды. Эм да Аллахны джолу ючюннге къайдам къарыусузлукъ этгенни да айтханды. Аллаху Тааланы мюлкюнгю да, джугъунгу да аяма, Аллаху Тааланы сёзю эм мийик болур ючюн деб, бу затны айтханда, бу затны, хар затны кесини орнунда ангылай билирге тыйыншлыды да, Аллаху Таала бизге хар затны кесини магъанасы бла, тыйыншлысы бла ангыларгъа Аллах кеси насыб этсин. Фитнала, эм да бир-бирине бир акъылгъа келалмагъан, бир-бирин ангылаялмагъан, ма быллай затланы бирча ангыламагъанлыкъдан кёб соруула, кёб фитнала болалла да, ол затланы теренирек сюзюб, теренирек излеб, теренирек къараб ангыларгъа керекди. Биринчи эшитгенинг былайды деб, огъай, мындан ары ёбюр джаны джокъду аны деб, алайгъа бегиб къалмайын. Ол себебден, сыйлы муслиман, муъмин джамагъат, Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтады, бир кюн, дейди, асхабаларына Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтхан эди: «Эй Аллахыбыз, сен къойма бизни ичибизде эм не насыбсызны, не ашхылыкъдан къуру къалгъанны», — деб. Уа ол заманда соргъанларында аланы, Пайгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан эди, биягъында айтханыбызча, намаздан юлюшю болмагъан, намаздан кенге болгъан, ол Аллахны ашхылыгъындан кесин къуру къойгъан къауумду деб. Аллах бла сакъланайыкъ, сыйлы муслиман, муъмин джамагъат, Аллаху Тааланы ашхылыгъындан къуру къалгъанладан. Аллаху Таала бизге эсгертеди: «Эй Аллахха ийман салгъан къауум, — дейди, — сиз Аллахдан керти къоркъуу бла къоркъугъуз, тамбла кюннге не зат хазырлагъаныгъызны юсюнден да сагъыш этигиз», — дейди. Тамбла кюннге не зат хазырлагъаныбыз, джамагъат, ол бизни кесибизге хазырлайбыз, кесибиз ючюн этебиз. Ол этген затларыбызны Аллаху Тааланы аллына баргъан кюн унутулуб къаллыкъ бир зат джокъду, тас боллукъ бир зат джокъду. Болмагъыз, дейди, Аллахны унутханлача. Аны ючюн Аллах алагъа кеслерин унутдургъанладан, дейди, ахыратха ишлемекликден аланы бир джанында къоюб, дейди. Биз ол джолну сайласакъ, Аллаху Таала да бизге аджашыргъа сюйгеннге Аллаху Таала аджашмакълыкъны уллусун андан да уллу этиб берген этеди. Амма тюзелирге сюйгенни да Аллаху Таала тюзелмеклигине тюзетеди. Аны излеб, анга дыгалас этгенни. Ол аллай кюндю, багъалы муслиман, муъмин джамагъат. Аллаху Таала Къуранда айтады аны юсюнден бизге. Ол кюн, дейди, кёкле, дейди, эриген кюмюшча къуюлгъан, саркъгъан кюндю, дейди, таула, дейди, тикилген джюнча болуб къалгъан кюндю, дейди. Ол кюн, дейди, гюнахлы адамла, дейди, асы адамла, дейди, не балаларын, дейди, не юй бийчелерин, не къарнашларын, дейди, не да алагъа джакълыкъ этиб тургъан бютеу тукъумларын, дейди, эм да, дейди, бютеу дунияны, бютеу адам баласын, бютеу дунияны барысын да атарыкъ элле, дейди, берлик элле, дейди, кеслерини джанларын къутхарыргъа мадар боллукъ болса, дейди, андан къутулургъа излеб, дейди. Амма, дейди, алай боллукъ тюйюлдю, дейди. Аланы барыб тохтар джерлери отду, дейди. Аллаху Таала аланы баш терилери джыртылынныкъ азабды, дейди, аланы сакълагъан. Аллаху Тааланы кеси бла сакъланайыкъ. Буланы юсюнден Аллаху Таала айтханды. Сыйлы Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа биреулен келиб, ол хакъ динни ётюрюкге санаб, дейди, къайдады, къачан боллукъду ол сен айтхан затла деб, аны хыликке этерге излеген заманда Аллаху Таала эсгертгенди, ол хакъ кюн боллукъду. Аллаху Тааланы джанында саналгъан заман келген заманда, ол узакъ заман тюлдю, ол сизге узакъ кёрюннгенликге, Аллахны джанында джууукъду. Ол сизге келсе уа, сизни халыгъыз ма алай боллукъду деб, алагъа эсгерт деб. Аллаху Таала кеси насыб этсин, сыйлы джамагъат, ол затланы биз эсгериб, джюрегибизге терен алыб, аны бла атларча, анга кёре джюрюрча, Аллаху Тааланы аллына баргъан сагъатда бетлери уялмайын баргъан джанладан, къулладан бизни барыбызны да Аллаху Таала кеси насыб этсин. Аллаху Таала бизге бериб турады, джамагъат. Адамны джангылычы болмагъан джокъду. Джангылычларыбыз барыбызда да барды. Аллаху Таала кечмеклигини бюгюн эшиклерин бизге ачыб турады. Къайтыгъыз меннге, атлагъыз меннге, мен сизни аллыгъызгъа барырма рахматым бла деб. Аллаху Тааланы кесинден кечмеклик тилейик, джамагъат. Хорлайыкъ нафсыбызны, бошаллыкъ дунияны ёмюрлюк дуниягъа ауушдурмайыкъ. Аллаху Тааланы кесини разылыгъын тапхан къуллагъа Аллах насыб этсин. Бир Аллахдан кечмеклик тилеб, мындан ары ол гюнахлагъа къайтмайын, аладан джийиргенип, аланы эрши кёрюп, ала айтылыннган сагъатда аланы юсюнден сёлешиннген неда этилиннген заманда, къайда болса да, биз аладан джийиргенип, санларыбыз титирерча иманны татыуун ангыларгъа Аллаху Тагъала бизге насып этсин. Амин. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام وجعلنا من أمة محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. أما بعد، يا عباد الله، أوصيكم نفسي ونفسكم أولا بتقوى الله. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Багъалы муслиман, муъмин джамагъат, Аллахдан къоркъугъуз. Хар затны башы Аллахдан къоркъмакълыкъды. Аллахдан къоркъмакълыкъды ашхылыкъгъа чыгъаргъан, Аллахдан къоркъмакълыкъды Аллахны рахматын сеннге джууукъ этген, Аллахдан къоркъмакълыкъды адамны эки дунияда да насыплы этген. Адам бир затдан къоркъса, анга бармайды. Аллаху Тагъаладан къоркъмакълыгъыбыз неден да уллу болургъа керекди. Сёз ючюннге, адам отну кёрсе, отха кирмейди. Амма дунияны отундан эсе къаты отха элтирик ишледен а къоркъуп, андан тыйылалмайбыз. Аллаху Тагъаланы кесинден къоркъгъан къуллагъа Аллаху Тагъала бизни кеси насып этсин. Эм да Аллахдан умут этип, этген умутларына толу джетген къулладан болургъа Джаратхан Аллах бизни кеси насып этсин, багъалы муслиман джамагъат. Сыйлы джамагъат, сыйлы Рамазан, сыйлы хаджиликни айы джууукълашды, Зулхиджа ай келди бизге, джууукълашып келеди. Аллаху Тагъаланы ислам динде бизге къаты борч этип, къолундан келген адамлагъа фарыз этген къуллукъларыны бириди ол. Аллаху Тагъалагъа эм сюйюмлю ишлени бириди ол хаджилик къылмакълыкъ. Бир адам бир затха зиярат этип, джолгъа чыгъып тебреген заманда, андан уллу зиярат, андан уллу ашхылыкъгъа чыгъаргъа адамгъа мадар джокъду дунияда. Ол джолгъа тебреген къарнашларыбызгъа Аллаху Тагъала кеси джол берсин. Аллаху Тагъаланы разылыгъын табып, хаджилик къуллукълары къабыл болуп къайтыргъанладан Аллаху Тагъала кеси насып этсин. Хаджгъа чыкъмакълыкъны, джамагъат, билирге керекди адам. Ол къайры баргъанын, не ючюн баргъанын, дуниялыкъ ючюн бармайын, Аллахны разылыгъы ючюн баргъанын, хаджи деп меннге айтсынла деп баргъан дунияда ол сёзню эшитирикди, амма Аллаху Тагъаланы аллында анга ол затдан азабы, сорууу болгъан болмаса, хайыры боллукъ тюлдю. Ол себепден адам сагъыш этип, хаджиликге къуралгъан заманда сагъыш этсин, къыямат кюннге къурала тургъаныны юсюнден, дейди. Хаджгъа азыкъ джыйгъан сагъатда хаджны азыгъындан эсе къыямат кюнню азыгъы бек керекли боллугъун билип, хаджда ишлерин анга кёре тамам этерге кюрешсин. Кимни болса да хакъында, хакъы бар эсе мунда, не кимни болса да инджитген эсе, разылыгъын алсын, хакъын къайтарсын. Аллай мадары джокъ эсе, Аллах буюрса, мадарым болгъанлай къайтарырма деп, разылыгъын алсын. Биреуню биреуде разылыгъы болмай, бу анга зорлугъу неда хыянат эте эсе, муну барып хаджиликде «Лаббайк, Аллахумма лаббайк» деген сагъатда, «Эй Аллах, мен сени аллынгдама, меннге къара» деген сагъатда, джокъду, дейди, анга не лаббайка да, не саъдайка да, джокъду сеннге мунда аллай зат деп, аны айтханы ызына урулады, дейди. Аллаху Тагъала кеси сакъласын алай болмакълыкъдан муслиман умметни, къуллукъларын Аллаху Тагъала кеси къабыл этсин. Бу эм ашхы къуллукъланы бириди, джамагъат. Муну тамам эталгъан, Пайгъамбар алейхиссалату уассалам айтханды, аны башха тюрлю саугъасы джокъду, дейди, джандетден сора, дейди. Ма ол ашхылыкъды, джамагъат. Аллай бир сууаплыкъ алды, быллай бир иш этди демеген Пайгъамбар алейхиссалам, ол джандетни кесине тынчлыкъ этип къайтды деген. Ким, дейди, хаджгъа чыкъса, хар шартын тамам этип, дейди, толу этип, дейди, халал джолу бла, халал рысхысы бла, Аллахдан къоркъмакълыгъы бла, Аллахны разылыгъын излемеклиги бла, умут да этип, дейди, Аллах айтса, къуллугъум да тамамды, къабылды деп, ол иннет да, дейди, эм да, дейди, кишини да инджитмей, дейди, кишиге да ауур сёз айтмай, даулашмай, тюйюшмей, хаджиликни шартларын да тамам толу этип къайтса, дейди, ол адам анасындан къалай тууду эсе, дейди, туугъан эсе, алай болуп къайтыр, дейди, хар кемишинден, джангылычындан, гюнахындан. Ма алайды, джамагъат, муну ашхылыгъы. Болуп къалады, миллионла бла адамла бир джерге джыйылгъан сагъатда, ким аягъынгдан басып иер, ким теберип иер, ким аллынга чыгъып бир зат этер. Ол сагъатда анга разылыкъ берип, андан разылыкъ алгъандан ары анга да мен тюз шойма деп, ызына къайырылып, алайда терс иш этмейин, тюз эсенг да, ариу Аллах разылыгъы ючюннге барысын да кёлтюрюп, барысын да кечип, ол халда къайтмакълыкъды. Сени анангдан туугъанча болуп къайтыргъа сюе эсенг, инджилгеннге, джунчугъаннга, абыннганнга, къайдам, къыйналгъаннга, къартха, къарыусузгъа да къолунгдан келгенича болушуп, алай этип къайтмакълыкъды хаджиликни, иншаАллаху Таала. «من لا يرحم الناس لا يرحمه الله», — деп Пайгъамбарыбыз алейхиссалам айтхан кибик, инджилгенни, джунчугъанны кече, анга джазыкъсына билмеген, анга джаны ауруй билмегеннге Аллаху Таала джазыкъсынмакълыгъы бла къарамаз, дейди да. Аллаху Таала кеси насып этсин, бизни къарнашларыбыз, эгечлерибизде да бардыла узакъ джолгъа, керти джолгъа, хакъ джолгъа къурала тургъанла да, Аллаху Таала алагъа кеси джол берсин. Эм уллу ашхылыкъ джолоучулукъ болуп, Аллаху Таала буланы къуллукъларына разы болуп, була мындан ары кир ишлеге къайтмазча, джангылычлагъа кетмезча, Аллаху Таала керти разылыгъын булагъа тамам этип, буланы Аллаху Таала кеси сайлап, андан къайтхан заманда ёмюрлери да бир Аллахны кесини джолунда, бир Аллахны кесини разылыгъында, бегимекликде, Аллах тюзетгенлени санында, къауумунда болуп ётерча, Аллаху Таала кеси насып этсин. Баргъан джерлеринде биз джамагъатны да, биз миллетни да унутмайын, тилеклерин дуала этип, Аллаху Таала тилеклерин, дуаларын къабыл этерча, алагъа да Аллаху Таала кеси насып этсин. Дуниягъа, ахыратха излеген тилеклери да къабыл болгъан къулладан Аллаху Таала кеси насып этсин. Хаджилик бла кимле насыплы болгъан эсе да, эки дунияларына да къуллукълары, тилеклери къабыл болуп, ол къауумладан болуп къайтыргъа Аллаху Таала кеси насып этсин. Аллаху Таала алагъа джол берсин. Багъалы муслиман, муъмин джамагъат, хаджилик ол ислам динини беш фарызларыны бириди. Ол себепден адам исламны бир фарызын этеди, амма къалгъан фарызларын сансыз этеди. Алай боллукъ тюлдю, аланы бири-биринден айырыргъа джарарыкъ тюлдю. Адамны саулугъу джете эсе, мюлкю джете эсе, ол анга фарызды. Беш ууахты намазы къалай фарыз эсе, ол къуллугъу да аны кибик алай фарызды. Къайдам, зекяты, оразасы къалай фарыз эсе, аны кибикди аланы халлары да. Амма Аллаху Таала салмайды къулуна къолундан келмезлик затны борч этип. Саулугъу джетмей эсе, бюгюн кюн халал рысхысы джокъ эсе, анга мадар тапмай эсе, иншаАллаху Таала, ол борчдан ол бюгюн къутулупду. Амма ол мадары болгъан кюнден башлап, къайдам, ол джумушуму этерме да, алайда аллай юй ишлейим, быллай онглап машина алайым, ол ишими тындырайым да деп турургъа джарарыкъ тюлдю. Биринчи мадары болса, амалсыз кереклисинден, ашындан, суундан, джашар мекямыны тышында затладан бир джанында къоюп, ол борчларын толтурургъа амалсыз борчду. Ол себепден адам ол затны юсюнден уллу сагъыш этерге керекди. Пайгъамбар алейхиссалату уассалам айтханды: адамны мадары бола тургъанлай, дейди, къолундан да келе тургъанлай, дейди, джолу да къоркъуусуз эсе, дейди, амма Аллахны юйюне барып борчун бермей эсе, дейди, хаджилик къуллугъун борчун бермей эсе, дейди, ол адам ёле туруп, дейди, ислам динни алмагъанлай кетген джахиллени халлары къалай эсе, алай болур дегенди аны халы. Аллаху Тааланы кеси бла сакъланайыкъ, багъалы муслиман джамагъат, Аллахны фарызларын сансыз этмекликден. Аллаху Таала кеси хар муслиман адамгъа кеси насып этсин ол ашхылыкъны кёрген. Аны барып кёрмесе, адам айтхан бла болмайды, джамагъат. Аны барып кеси кёзю бла кёрген адам ангыларыкъды алайда къаллай ашхылыкъ барды, къаллай нюр барды, къаллай берекет барды, ол къуллукълада къаллай ташамагъан ала барла, адамны джаны сезеди, амма аны аузу бла айталмайды. Аллай ашхылыкълары барды да, Аллаху Таала ол ашхылыкъланы барын да алып къайтыргъа муслиман джамагъатха Аллаху Таала кеси насып этсин. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أقيموا الصلاة.